الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, dunsanak di ma sajo barado yo. Ha, basobok jo Petra Kolak baliak yo. Oke, dunsanak, kini hari rayo yo. Selamat Idul Fitri 1422 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin yo. Kalau ado kasalahan-kasalahan talantuang nan ka naiak, tasingguang nan ka turun, salamo ko, ha, agiahlah maaf Opetra. Dan begitu juo sabaliknyo, dunsanak-dunsanak, ha, Opetra pun lah mamaafkan. Walaupun ado kato-kato nan indak pado tampeknyo, atau parangai-parangai indak nan mambuek tasingguang lah, Opetra maafkan yo. Oke, dunsanak, kini Opetra sadang barada di Jakarta yo. Jadi, memang lah 2 tahun dak bisa pulang kampuang yo. Walaupun patang pulang sabanta, tapi nan pulang hari rayo ko lah 2 tahun indak. Karano dak bisa pulang. Karano virus ko alun juo pai-pai lai, dunsanak. Tapi baa ka baa yo, walaupun dak bisa pulang, jadi Opetra dari jauah mohon maaf yo kapado dunsanak-dunsanak nan ado di kampuang. Yo, mohon maaf yo kalau ado kasalahan-kasalahan, baik itu di media-media sosial, di YouTube yo, atau di Facebook, atau di WA dan sagalo macam. Dan teruntuk untuk keluarga besar Opetra nan ado di Solok yo, kakak-kakak, kemudian ponakan-keponakan, kemudian cucu-cucu yo, serta orang-orang istimewa yang berada di kampuang, di Solok. Opetra mohon maaf kalau ado kesalahan nan indak sangajo diperbuat. Dunsanak, di Jakarta langang rasonyo dunsanak, kalau dak pulang kampuang ko. Kalau takana ayah, takana mandeh nan dak ado, agak amba ati pulang kampuang. Tapi kalau ayah jo mandeh masih ado, kalau awak dak pulang kampuang, rasonyo ibo bana lah raso ati. Ingin bakumpua jo urang gaek, jo ayah jo mandeh, ingin basujud di kakinyo mohon maaf nan sabesar-besarnyo kalau awak salah. Tapi baa lai dunsanak, awak dak buliah pulang. Jadi kami di rantau dak dapek mangecek apo-apo lai doh. Kok ka pulang awak dak bisa, karano pamarintah malarang pulang kampuang. Yo, tapi baa lai. Itu lo lah, mungkin tahun bisuak, mudah-mudahan bisa pulang kampuang nak dunsanak. Basobok awak jo urang gaek awak, basobok awak jo mandeh jo ayah nan lah manggadangkan awak. Jadi kami di rantau agak taibo ati mah dunsanak. Taibo-taibo ati mandanga suaro takbir. Mulai urang takbir malam, ah, tu lah badarai-darai aia mato. Sabab, antah baa lo lah, kalau mandanga suaro takbir ko, babeda dunsanak. Apolagi awak posisi sadang di rantau. Mandanga takbir ko, antah kama lah pangana awak. Gak taibo ati awak. Mudah-mudahan puaso nan awak lakukan salamo sabulan ko ditarimo Allah lah andaknyo. Bapuaso awak sabulan panuah, nah, ditarimo Allah lah andaknyo. Amin. Kemudian dunsanak di rantau kini langang dunsanak. Langang di rantau, urang dak bisa kama-kama. Sumbayang yo batantulah tampeknyo. Ciek-ciek masajik-masajik nan bisanyo. Tapi alhamdulillah, Opetra lai dapek sumbayang dakek-dakek rumah. Alhamdulillah, lai rami juo lah dunsanak yo. Walaupun harus mengindahkan protokol kesehatan. Pakai masker, nah, cuci tangan, ngatur jarak keceknyo. Nah, tapi jarak ko dak nyo atur, baa ka maatur jarak urang sasumbayang. Jadi kami sumbayang rapek dunsanak. Dak ado jarak tu. Karano kalau bajarak sumbayang tu, dak sah sabana tu. Ha, rapat dan luruskan saf, kecek imam. Ha, baa ka manjaraknyo. Mang itulah nan nyo suruah Nabi awak tu. Hei, ya Allah Tuhan. Sudah itu, iduik kami di rantau dunsanak bukan kami mangaluah, indak. Memang agak payah pado biasonyo. Kalau hari-hari biaso dulu, sangkek sabalum pandemi iko ado, mancari pitih, alhamdulillah, lai agak murah. Kini mancari pitih di kampuang yo agak, di rantau dunsanak yo agak susah. Apo nan dijua, apo nan dibali, sagalo maha dunsanak. Wak bae kok manggaleh iko, manggaleh itu, manggaleh itu, lai dicubo juo. Tapi, yo dak bajua bali dunsanak. Lai manggaleh baju juo dunsanak-dunsanak kito. Lai manggaleh nan lain juo, nan lain. Galeh baju, manggaleh nasi, dan lain-lain. Dak bajua bali dunsanak. Dak mode nan taralah doh. Kok nan taralah yo, mungkin sahari tu mungkin ado panghasilan agak 3 juta, kini dak dapek lai. Paliang ado agak 500, agak 1 juta paliang tinggi. Biasonyo sahari dapek pitih 10 juta, ha, kini 1 juta. Ha, biaso dapek pitih 1 juta sahari, ha, kini 300 ribu dan 200 ribu. Yo, itulah ujian kito, ya. Ujian kito, kami nan di rantau ko. Jadi, dunsanak nan ndak bisa pulang kampuang, yo tapaso awak barayo di rantau sajo. Barayo di rantau, yo baa lai. Kemudian nan dunsanak-dunsanak di kampuang, harap maklum sajolah, kami dak bisa pulang. Lai nak bakirim pitih pulang, cuman kami sadang payah pulo. Kalau nan bisa mangirim pitih ka kampuang, ka bapak mande, alhamdulillah. Tapi nan dak bisa bakirim pulang, tapaso, yo, tapaso jo video sajo. Berkomunikasi jo video sajo kito bisa, atau malalui telepon sajo. Nah, itu nah dunsanak. Kemudian dunsanak, di rantau ko kami dak lo buliah batamu doh dunsanak. Dak buliah, namo tu. Dak buliah kami ko saliang kunjuang mangunjungi doh. Jadi di rumah sajo. Jadi barayo di rumah sajo. Virtual gitu ni. Jadi awak kalau nak bersilaturahmi ka dunsanak-dunsanak awak nan jauah, misalnyo di daerah-daerah Depok, Bekasi, awak kini di Tanjung Priok, agak payah nah dunsanak. Karano ado penyekatan-penyekatan. Ayolah payah kini, antah baa lo ko lah. Awak kadang-kadang dak mangarati. Antah apo ko lah nan tajadi. Ka bara taun lai ko lah model iko dak lo jaleh dek awak. Yo, nan pantiang awak yo tarimo sajolah. Tarimo sajolah kaputusan iko ko, walaupun dak ikhlas, walaupun dak rila. Tapi baa ka baa awak harus rila, dunsanak. Jadi dunsanak, itu sajolah dari Opetra dulu. Jadi sekali lagi Opetra mohon maaf lahir batin kalau ado kesalahan, taupek, talantuang, ka naiak, tasingguang, ka turun, ya. Mohon maaf sajo. Selamat Idul Fitri 1422 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Dan jan lupo like dan subscribe juo lah channel Opetra ko, buliah bakambang dunsanak. Oke dunsanak, demikian sajolah curhat Opetra namonyo tu. Akhir kata, Opetra ucapkan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.